Malɛ, malɛ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. Ci lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Denɛ kuäär malä, denɛ jɛ la̱t tɛ lɔaac ko ca kɔn nööŋ. Ca kɔn nööŋ jiɛ juɔkä min ba däkdiɛn kiɛ ŋi̱i̱c ɛn ba däkdiɛn. Te kɔn ŋi̱i̱c ɛ ba däkdiɛn, ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko canɛ ben kä ji̱ Kɔlɔsi, canɛ jiɛn kä Pilipai. Ruaacni dämandan tin ci Puɔl ɛ gɔ̱r, ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Dee la raar liak a te kuäär malä, ɛn ci nɛmɛ la̱t kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c caŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋdäär lɛn a la̱t. Ɛ jɛn ɛn nyumandun Nyabuɔy Jimmy Dɛŋ mɛ lɛ introduction dan ɛ lɛl. Tha̱a̱ŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛni cɛ tha̱a̱ŋ ni ɣöö leny di̱t ɛ Kritho kä ti diaal. Leny di̱t ɛ Kritho kä ti diaal. Mi luɔt ni ɣöö Kritho leny ti diaal. A kɛn kɔn wä kɛ wä nhiam canɛ pal. Lar kɛ ji̱ tɛth lɔaac Kuoth cak, Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth in ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy. Ci lɔ tɛth kuäär malä. Ko ci kɛ cuɔp ni̱n ti ka̱n kɛ mɛ cop. A liak a tekɛ ciöt mi do̱raar bi te kɛɛl tin diaal bakɛ la tɛmɛ. Bi yiëë thuk kädu bi a dɛɛk kä kɔ. Ni diaal bi jɛ wä liŋ. Kɛ jɛ ram mi ruac thilɛ lɛm mi gɔaa. Thilɛ thok mi gɔaa mi dee la riet ku. Gua̱di̱n. Thilɛ ŋäc ŋɔaani. Ku yiëë thuk kädu lɛ jakä ko bɛ ti diaal ti bɛ lat ɛ jɛn. Ruacni ji̱n thokdä. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth. Mi wä kɔn kä ŋi̱i̱cdan. Canɛ jek ɣöö leny Kritho kiɛ Kritho leny ti diaal. Mi wä kɔn kä ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c. Cɛ lar ɣöö ɛ jɛn Kritho ɛ cät Kuɔth mi ca nɛn. Ɛ jɛn gatdiɛn kɛɛ kä ŋɔaani diaal tin ca cak. Kɛ ɣöö rɛydɛ ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ tin te nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin nɛɛnkɛ kɛn tin ca nɛn. Kɛ kuääri kiɛ bo̱o̱th kiɛ kuäär kiɛ rueec ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ. Kɛ kui̱dɛ jɛn tëë thi̱n kä ti diaal kɛ nhiam kä jɛn kääp ŋɔaani diaal kɛɛl kɛ jɛ. Dee kɔn jɛ kä ji̱ Korinth kiɛ ji̱ Kɔlɔsi. Dee kɔn wä jɛ kä ji̱ Kɔlɔsi ciök 1 bɛth ɛn 15diɛn. Ɛ kɛn kɔn wä kä paragraph ɛn nhiamdiɛn. Ruac ca lat kä ciök ɛ tit kɛ wi̱c, ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kritho jɛn kɛɛ Kuɔth ɛn ca nɛn. Kiɛ jɛn cät Kuɔth ɛn ca nɛn. Ɛ riet ɛmɛ ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kɔn Kuoth mi ci kɔn ɛ nɛn kä nɛn kɔn cätdɛ. Dee kɔn ɛ lar kɛn kɔn Kuoth kɛn kɔn ɛ nɛn. Mi kuɛn kɔn ciök mi tɔt gua̱a̱mɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ko ca Tuk Cäkä Ɣɔaa ca la nhiam gua̱a̱ kä bɔŋ tin dee kɔn kɛ kuɛn. Ko introduction. Cɛn bɔŋ diaal cɛn kɛ bi kuɛn. Dee Tuk Cäkä Ɣɔaa dee nhɔk ɣöö dee bɛth ɛn nhiamdiɛn mɛ dee kuɛn. Bɛth 26 mɛ. Ɣöö cɛ lar i̱ cu Kuoth wee kuanɛ raan cak ni kɛ cätdan. Kuanɛ jɛ cal ni kɛ cätdan. Kɛ bɛ rɛy yiër ruac kɛnɛ diit nhial. Kɛ ɣɔ̱k kɛ muɔl piny amäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liwdɛ. Amen, amen. Mi rom kɔn kɛn jɛ riet ɛmɛ ɣöö ci Kuoth lar kuanɛ raan cak ɛ cätdan. Jɛn canɛ jɛ gua̱a̱mɛ ɛn ɣöö Kritho puɔ̱nydɛ ɛ cät Kuɔth. Kä Kuoth mi cɛ lar kuanɛ raan cak ɛ cätdan. No̱ŋ jɛ nyuth jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ mi dee kɔn lɛ mɛt guic kɛ jɛ Kuoth ci kɔn ɛ nɛn kiɛ dee kɔn lɛ guic thilɛ ɣɔw Kuoth. Kɛ Kuoth ɛ jɛn cak raan ɔ, raan cɛ cak kɛ cätdɛ. Kɛ ɣöö cɛ ti diaal cɛ kɛ cak kɛ jɛ. Cɛ raan cak kɛ cätdɛ. Cɛ ley kɛ muɔl piny. Cak min cak la bi raan ɛ kuääriɛn. Canɛ cu nɛn kɛ gatdɛ min kään cɛ ŋun. Cɛ cu jakä ɣöö ba kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gatdɛ ni Yecu Kritho. Kä gatdɛ ni Yecu Kritho. Mi ŋäc kɔn ɛ gat Kuɔth, mäni kɔn bä kɛ kɔn gaat Kuɔth. Ko̱ cɛ kɔn ba̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ wä ro̱l nhial. Liip kɔnɛ. Ci kɔn ti diaal ti ci kɔn kuääriɛn ɛ duŋdan. Te kɛn pinydan kɛn muɔl piny kɛ ley duaar. Mäni juaac, mäni rɛy yeri. Ca raan ca ka̱m ri̱cdiɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ̈ɛ̈ Kuɔth ɛmɛ, ci gua̱n ɛ ka̱m ruec wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö canɛ jek ɛn ɣöö ɛ kuäär kä ɛ bo̱o̱th kä ɛ ruec. Ca ŋɔaani diaal cakɛ jɛ. Di rɔl ɛ jek ɛn tämɛ mi rumi kɛ kɛn ɛ jɛn cuk cäkɛ ɣɔaa ɛn ɣöö ciɛ ji̱n ruac Bayböl ɛmɛ kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛ ɣöö ca raan cakɛ cät Kuɔth, raan ɛ ŋa? Raan ɛ ji̱n ji̱n. Kä kɛ̈ɛ̈ Kuɔth ɛ ŋa? Kɛ̈ɛ̈ Kuɔth bä ɛ ji̱n ji̱n. Kɛ ɣöö Yecu Kritho canɛ ŋa̱c ɣöö kɛ kɔn gaatkɛ kiɛ kɛ kɔn gaat mani ti nhɔkɛ. Kɛ ɣöö la kɔn cɔl ɛ gaat mani ti nhɔkɛ. Kɛ ɣöö kɛ̈ɛ̈ Kuɔth kɛ kɔn gaat mani kɛ kɔn kɛ̈i Kuɔth bä. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ni kɛ thok dee kuan raan cak ni kɛ cätdan pa̱ny kä kuan jɛ cal ni kɛ cät Kuɔth. Cɛ cu pɛl ni ɣöö Yecu Kritho ɛ jɛn kɛ̈ɛ̈ Kuɔth in nhɔkɛ. Amäni kɔn bä kɛ kɔn gaat Kuɔth. Mi wä kɔn kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱c, mi wä kɔn kä ŋi̱i̱c in nhiamdiɛn. Ɛn jiɛ jok känɛ mɛnɛ. Kɛ diɛnydan kɛ warɛgakni tin ca gɔ̱r kä Kolothi. Kɛ ŋi̱i̱cni, kɛnɛ kä ŋi̱i̱cɛ kɛɛliɛn, kɛnɛ ŋi̱i̱cɛ rɛwdɛ. Kiɛ cäŋ in dhiecdiɛn, ci kɔn ɛ nɛn ɛn ɣöö Puɔl palɛ kɛ kui̱ ji̱ ŋäthä tin te kä Kolothi. Kä thiecɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn cieŋ kɛ tɛth lɔaac. Thiecɛ Kuoth ni ciaŋ ɣöö dee kɛn cieŋ. Dee kɛn cieŋ kɛ ciaŋ mi tɛth lɔc Kuɔth. Ciaŋ mi tɛth lɔc Kuɔth ɛn walɛ. Mi ɛ ji̱n di cieŋ di. Di man jak lɔc Kuɔth kä tɛth di jɛ la̱t. Ɛ jɛ riet ɛmɛ ci dɔ̱mandan ni Puɔl cɛ pal ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ Kolothi dee kɛn man jak lɔc Kuɔth kä tɛth dee kɛn la̱t. Kä ka̱th ɛn wäl rɛwdiɛn ɛ wä ka̱th ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. Cɛ kui̱c da̱ŋ rɛw lat. Kɛ kui̱c buɔyä kɛnɛ kui̱c muɔ̱th. Kɛ kuäär buɔyä kɛnɛ kuäär muɔ̱th. Ɛ wa Kuoth in gua̱n cɛ kɔn jakä ɣöö banɛ tekɛ nyuaak kä ti diaal kɛ tin cɛ rialikä kɛ kui̱c buɔyä. Cɛ kɔn ka̱m lua̱ŋ. Cɛ kɔn kɛn kɛ lua̱ŋ muɔ̱th. Lua̱ŋ muɔ̱th ɛn dee kɔn jek wa cɛ kɔn kɛn rɛydɛ kä cɛ kɔn naŋ rɛy kuäärä gatdɛ min nhɔkɛ. A jɛn min ca kɔn luɛl, ca kɔn luɛl kä jɛ kä ca kɔn pal dueer kɔn. Dee kɔn lar a liak a te Kuoth ɛ riɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cɛ kɔn woc rɛy muɔ̱th, cɛ kɔn nööŋ rɛy kuäärä gatdɛ min nhɔkɛ. Gatdɛ min kɛl kärɔa min nhɔkɛ cɛ kɔn luɛl kɛ dueer kɔn. Kɛ lɛr in dɔ̱ŋ te kɔn kɛ luël rɛy yieekä kiɛ rɛy Yecu, puɔ̱ny Yecu mi la Kuoth in la gɛŋdan bɛ jɛn cɛ luëlan la̱t kɛ kui̱dan. Kɛ ŋa̱th rɛydɛ cɛ kɔn woc kui̱ muɔ̱th, cɛ kɔn naŋ rɛy kuäärä gatdɛ min nhɔkɛ. Amen. A jɛ rɛy juɔkä ni mɛ ban ruac kɛ ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ tin ca lat rɛy ruac Kuɔth in thia̱k kɛ kui̱ Yecu. Banɛ kɛ yik diɛl guɛc. Ɛŋu lot mɛn ɣöö Yecu ɛ gat Kuɔth min ca nɛn? Ɛ thiecɛ nɔmɔ. Ɛŋu lot ɛmɔn ɣöö Yecu ɛ cät Kuɔth? Cɛ guɛcä kä Yecu ɛ cät Kuɔth mi ca nɛn. Kä ŋot ɛ bä ɛ jɛn gat ɛn kɛɛ kä ŋɔaani diaal tin ca cak. A wa jɛn ɛ cät Kuɔth mi ca nɛn kɛ ɣöö Kuoth ci kɔn ɛ nɛn duŋni ɣöö jɛn ɛ cät Kuɔth. Mi ɛ cät Kuɔth mi ca nɛn, ɛn nyoth ɣöö ci kɔn Kuoth nɛn kɛ ɣöö nɛn kɔn cätdɛ. Kɛ mi wä kɔn kä tin kɔ̱kiɛn la mi wä kɔn wä kä ciök ɛn dɔ̱diɛn ca ba lat ɛ nyi ɛ gan man kɔn ti jɔk. Wa mi guic rɔɔdu kɛ nɛn. Guecdu kärɔ kɛ nɛn dan wa cɛ ben cɛɛt kɛ puɔ̱ny ɛn ci Kuoth ɛ cak. Cɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ. Nyothɛ jɛ mi ŋäc kɔn ɛ Kuoth ɛ la Kuääran Yecu Kritho kiɛ Kuothdan in gɔaa. Nyuthɛ kɔn ɣöö jɛn ɛ cät Kuɔth mi ca nɛn. Duundɛ ŋäcni ɛ mi ci puɔ̱ny Kuɔth mi ci Yecu nɛn ci Kuoth ciɛ nɛn. Ji̱ ŋi̱i̱cä dan ɛmɛ ɛ kɛ ruaacni tin ci Kuoth kɛn nyuɔ̱th kɔn ɛn tämɛ den ɛ liŋ. Gaat mani kɔn tin gɔw tin bi bɛ lat ɛ gɔaa kɛ thok mi gɔaa. Ka jɔk banɛ kɛ lɛ bɛ liŋ. Ci introduction dan cɛ pɛk nɔnɔ. Ɛn nyumandun Nyabuɔy Jimith. Canɛ pal. Liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱. Kuoth i̱ thia̱a̱ŋ gɔɔy, Kuoth kɔc a luaac. Lo̱c wä tɛth Kuoth. Ko ci nɛy nöŋ mi nɛn iti. Kä cikɛ ti̱ti̱ cikɛ piɛth rɛy lo̱cni nɛɛni ko. Kucɛ mɔ liak a tekɛ ji̱ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.